Hello everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Today we are learning different types of shops in English. Let me start with a question. What different types of shops do you know? Here is the list. Bakers ဒီနေရာမှာ apostrophe s က sign လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် Bakers ပေါင်မုံအယောင်ဆိုင် Bookshop စာအုပ်ဆိုင် Butchers အသားအရောင်ဆိုင် Clothes shops အထည်ဆိုင် Dry cleaners အခြောက်ခံဆိုင် Electronics shop လျှပ်စစ်ပစ္စည်းအရောင်ဆိုင် Greengrocers ဟင်းသီးဟင်းရွက်အရောင်ဆိုင် Hairdressers စပင်းညှပ်ဆိုင် Internet cafe အင်တာနက်ဆိုင် Pharmacy or chemist ဆေးဆိုင် News agents သတင်းစာအရောင်ဆိုင် Shoe shop ဖနက်ဆိုင် Sports shop အားကစားပစ္စည်းအရောင်ဆိုင် Supermarket ဒီ vocab တွေနဲ့ပုံတင်တွေတွဲပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင် A. Supermarket B. Bakers C. Sports shop D. News agents E. Butchers F. Clothes shop G. Dry cleaners H. Greengrocers I. Electronics shop J. Internet cafe K. Pharmacy or chemist L. Bookshop M. Hairdressers N. Shoe shop Here is the exercise A. Where can you buy the things in the box? Complete the table. Box တွေကပစ္စည်းတွေကိုအောက်မှာပေးထားတဲ့ site 3 site တွေကဘယ် site မှာဝယ်လို့ရနိုင်မလဲဆိုတာကို shop နဲ့ item နဲ့တွဲကြည့်ရမယ် items တွေကိုအရင်ဖတ်ကြည့်ရအောင် A swimming costume A sweater A printer Jeans A football shirt A SIM card A tablet Computer Trainers အားကစားဖိနပ် A jacket A memory stick Walking boots A t-shirt A sports shop အားကစားပစ္စည်းဆိုင်မှာဝယ်လို့ရနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေက A swimming costume A football shirt Trainers Walking boots An electronics shop လျှပ်စစ်ပစ္စည်းရောင်းဆိုင်မှာဝယ်လို့ရနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေက A printer A SIM card A tablet Computer A memory stick A clothes shop အထည်ဆိုင်မှာဝယ်လို့ရနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေက A sweater Jeans A jacket A t-shirt ဈေးဝယ်တဲ့အခါမိကြပြောကြတဲ့ language တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင် It's too big It's too small It's very expensive It's very long They are too big They are too small They are very expensive They are very long Very plus adjective ကို positive နဲ့ negative idea တွေနဲ့တွဲသုံးတယ် It's very good It's very expensive Too plus adjective ကို negative idea တွေနဲ့ပဲတွဲသုံးတယ် It's too small ဒါပေမဲ့ very ရဲ့နေရာမှာကျတော့ too ကိုအစားထိုးလို့မရဘူး It's very nice လို့သုံးလို့ရပေမဲ့ It's too nice လို့သုံးလို့မရဘူး positive idea ဖြစ်နေလို့ဈေးဝယ်ထွက်တဲ့အခါဈေးဆိုင်တွေမှာမိကြတဲ့ language တွေကို table ထဲမှာဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင် size ကိုမေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Have you got it in extra large? Have you got it in large? Have you got it in medium? Have you got it in small? Color ကိုမေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Have you got it in green? Have you got it in blue? ဈေးနှုန်းဘယ်လောက်လဲမေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် How much is it? How much are they? Let's call it a day. Thank you for watching. Bye-bye.